akana kavuye mu muhanda kageze ku nzozi muri Sao Bokaro hafi y'umurwa mukuru Rio de Janeiro. Umupira w'amaguru niba ari umukino gusa ahubwo ari umunezero, ubuhungiro n'inzozi. Hano mu muhanda Vinicius Junior akana k'inzozi nini yirukaga igipira kinini yihutana icyizere kidasanzwe mu gihe benshi babonaga umuhanda w'urubyiruko rwinshi. Vinicius we yabonaga ikibuga cy'inzozi nk'ibisanzwe n'indamba Jean Claude imusimbazaniye amateka ya Vinicius Junior, umugabo muto mu gihagararo akaba munini mu guhangamura abagabo munini mu mupira w'amaguru kubera amacenga, umuhate n'umurava agira mu kibuga. Vinicius José Paicao de Oliveira Junior yavutse tariki ya 12 Nyakanga mu mwaka wa 2000, avukira mu gace gakennye Sao Bokaro muri Rio de Janeiro muri Brazil. Vinicius Junior avukana n'abana batatu, mushiki umwe Alessandra n'abavandimwe babiri Natili na Bernardo. Papa we Vinicius José Paicao de Oliveira akomoka muri Brazil, mu gihe mama we Chutene Vinicius akomoka muri Cameroon. Ibi byemejwe n'ikizamini cya DNA cyakozwe mu mpera z'umwaka wa 2024 kigaragaza ko inkomoko ya nyina aturuka mu bwoko bwa Taikare bwo muri Cameroon. Umuryango wa Vinicius wari ukennye cyane, aho se yakoraga imirimo itandukanye abasha kubona ibyo kurya, mu gihe nyina yakoraga imirimo mu rugo kugira ngo Vinicius abashe kwiga umupira w'amaguru. Igitonyanga cy'inzozi mu muryango w'amikoro make. Ku myaka 6 gusa se yamwandikishije mu ishuri rya Flamingo. Urugendo rwari rugoye ariko ababyeyi be baramushyigikiye kugira ngo ajye mu myitozo. Yaje kubana na Nyirarumurize kugira ngo yegere ikibuga cy'imyitozo cya Flamingo. Icyo gihe Vinicius yatangiye gutozwa umupira w'amaguru, ariko ubuhanga bwe mu kibuga mu cy'umupira w'amaguru cyari nagereranywa. Vinicius Junior yakomeje kugaragaza impano idasanzwe. Ku myaka ye 9 gusa yaje gukina mu ikipe ya kabiri ya Flamingo, maze nyuma y'igihe gito yaje kugaragara nk'umukinnyi ukomeye mu ikipe ya kabiri. Mu mwaka wa 2015 yaje ikipe ya Flamingo mu marushanwa ya shampiyona ya Amerika y'Epfo y'abana batarengeje imyaka 15. Icyo gihe yaje kuba ari umukinnyi udasanzwe. Vinicius José Paicao de Oliveira yakinnye umukino wa mbere mu ikipe ya mbere ya Flamingo ku ya 13 Gicurasi mu mwaka wa 2017 mu mukino wa shampiyona ya Brazil bakunze kwita Serie A. Banganyije n'ikipe ya Atlético Mineiro. Nyuma y'iminsi 2 yongera amasezerano na Flamingo, ndetse ku ya 10 Kanama mu 2017 Vinicius yatsinze igitego cya mbere mu ikipe ya Flamingo, maze abantu batangira kuvuga amagambo menshi batangarira impano y'umwana muto. Bidatinze Uburayi bwaje gutangara impano y'umwana muto. Ikipe ya Real Madrid, ikipe ikomeye kuri iyi si, yagaragaje ko imushaka maze itanga akayabo ka miliyoni 38 z'amayero, agaciro katari gasanzwe ku mukinnyi uri munsi y'imyaka 18. Ibi byatumye aba umwe mu bakinnyi ba Brazil bahenze cyane mu mateka y'isi. Muri 2018 Vinicius yinjiye mu ikipe ya Real Madrid. Nubwo yari afite impano idasanzwe, ntiyatangiye gukina mu ikipe ya mbere byoroshye. Yabanje gukina mu ikipe ya Real Madrid y'abana bato bakunze kwita Castilla kugira ngo amenyere umupira w'Iburayi. Abafana ntibamwemeraga, ariko umutoza we Carlo Ancelotti yari amushyigikiye cyane. Mu gihe cya Eden Hazard cyari kirangiye, Vinicius yagaragaje ubuhanga bwe, yatsinze ibitego byinshi kandi yanatsinze ibikombe byinshi. Mu mwaka wa 2022 Vinicius yagize umwaka w'amateka muri Real Madrid, aho yagaragaye nk'umukinnyi w'ingenzi mu buryo bugaragara kurusha uko byari bisanzwe. Umuhate n'umurava Vinicius agira mu kibuga byafashije Real Madrid kwegukana ibikombe 3 bikomeye kuri isi. Ibi byatumye Real Madrid yegukana shampiyona ku nshuro 35 mu mateka yayo. Ibi byatumye Vinicius atangira kuba Vinicius mu mitima y'abafana kuri iyi si hose. Inyuma ho gato, ubwo bari bakiri kwishimira igikombe cya shampiyona ya Espagne La Liga, tariki 28 Gicurasi mu mwaka wa 2022 Vinicius Junior yaje kongera gukora amateka, aho yaje gutsinda igitego kimwe ku mukino wari wahuriye muri ikipe ya Liverpool kuri finale ya Champions League, bituma ikipe ya Real Madrid yegukana igikombe cya Champions League. Vinicius José Paicao de Oliveira Junior yatwaranye na Real Madrid Champions League, La Liga na Copa del Rey. Ibi byatumye aba umukinnyi muto ukoze amateka kuri iyi si.
Vinicius Jose Paicao de Oliveira Junior yabaye umukinnyi w'indashyikirwa aho yahawe igihembo cy'umukinnyi witwaye neza mu irushanwa rya Champions League. Vinicius Junior yagaragaje ubukure mu kibuga maze arushaho kuba umukinnyi w'ingenzi kuri Carlo Ancelotti. Urugendo rwa Vinicius Jose Paicao de Oliveira Junior nirwabaye rworoshye gusa yakunze guhohoterwa n'itangazamakuru rimwe na rimwe akavuga ko adafite umusaruro uhagije ahubwo agizwe n'umuvuduko gusa. Si ibyo gusa, Vinicius Junior yahuye n'akarengane gakomeye k'irondora mu kibuga cyane cyane muri shampiyona ya Espagne. Abafana bamuvugiraga amagambo amutuka, amuhimba inyamaswa n'ibindi bisebanya. Vinicius Jose Paicao de Oliveira Junior yarahagaze arashikama maze agira ijwi ry'imbaraga mu kurwanya ivanguramoko. Muri 2023 yakorewe irondaruhu ku kibuga cya Mestalla muri Valencia. Ibyo bituma avuga ko ivanguramoko ari ikintu gisanzwe muri La Liga. Abantu benshi baramushyigikiye kandi nawe yiyemeje kurwanya ivanguramoko. Muri 2023 yahawe igihembo cya Socrates Award kubera ibikorwa by'umuntu n'uburezi agira. Akoresha umwanya we yigisha abandi abereka ko bidakwiye kwihanganira ivanguramoko. Vinicius Junior yafashe ingamba zikomeye mu buzima bwe bwa buri munsi, haba ku kibuga no hanze yacyo. Yakoze ibikorwa byinshi bitandukanye mu gushyigikira abana bakiri bato bo muri Brazil mu burezi n'ubumuntu. Yavuze ko umubano we n'umuryango we na bagenzi be bimufasha cyane mu buzima bwe bwa buri munsi no mu guhangana n'ivanguramoko. Yishimira gutanga umusanzu mu guteza imbere abana bo mu miryango ikennye. Vinicius Junior yerekanye inzira y'ubuhangange kuva mu muhanda wa Rio de Janeiro kugera mu kirere cya Santiago Bernabeu. Vinicius yahuye n'ibibazo byinshi ariko yaje guhangana nabyo. Yabaye ikirere cy'imbaraga mu mupira w'amaguru n'impinduka ndetse n'intwari y'umuntu mu kurwanya ivanguramoko. Mbaye mbashimiye mbibutsa gukora subscribe mutazacikwa n'ibiganiro bikurikira.